Karbirong asar maya long abang ke niledak bithung angkang alo rong asar khibom abang phulo isi karjulong alam emek theglor pokali sita anuka prega bang phu bang phipen karjulong apu thagalam lajitu karbirong asar maya tom phajitu ke damtang apor hutu ke damtang bosika chiklo tarik in kora ke thom council foundation arni rong asar tom phajitu appointment kipi tvdc council jitu laso committee appointment kipi rong asar abang phu Kalipin abang pu pan pos tame chairman appointment ki pipon pu labang so pu thakalam karjulong penilisi bangke nilitaning duklo lapen karjulong ke nili methang bithung angkang arlo men miji angkang miji kro rong tvdc po hala so angkang abirta nilika chelong dun nili mek theglorle sitame isi tvdc angkang arlo polote rong phorong throk ta dokogi sitame la rong phorong throk along polote arong tin pen pu sitame membara bangke dopet nangji sitame non men miji angkang arlo mate bithung homosti angkang arlo miji kro rong pu tvdc hala so angkang along ke la nilika chini da mateng polote miji kro rong la pen ke dong mi pi sinara rong la pen biren terona rong thom do rong thom pen positame amen barabang ke nilia list ke theglong mate karjulong ateng polotang te miji kro rong desi amen bar anta Jerapet posiar jolong te biren terona rong munitungke arong asara veloma ariso basa veloma ferangke veloma rong mekara aso veloma thik son thak thak si dong me pi senara rong postame hadakta rong asar do riso basa do ferangke do mekar mithuro tom do inor baga phanta amen bar thapon pedet lasi hala bang so pu thak postame ning duklo lasi karbiang rong asara mai tum penda bangke chu ke cheng pen postame karbi rong asara tum ke ningkan trok sinar kep aprang pen si ke claim ke dam ka chipaduk je karbi rong asara a committee hin pen ke a bang putin ta rong asara tum si mane chairman bangke longnang popusi je parai pon bom la si claim pon bom dam pon bom chipaduk pon bom sitame piniar ni bangke karjulong ateng polote la posona bangke thekdam long le delo rong dak rong along thang arpu abe pina bang pho tum si manike chairman ke long manike member ke long po bang ke nili tum to ning tuklo lasi elitum karbiang long sar Dr. Tuliram rong hang CM sara phan postame nili hin pen postame bithong angkara lo rong asar claim bom kuru sar claim bom abang phu pen postame rong asar hoi pen postame kadobe rong asar hoi pen postame chuning rilo je laso isi tvdc angkang arlo ke rong pho rong thokle do postame arong tin pen postame men barabang ke pacetang pet nangji lapen nang pachok pinangji lapen nilitum rong asar khi bom atum postame rong asar pu amana penga bangke pini penam ningkan ke pre phole pinchong bong apu thagalam kali la bangke hapre the plang ram mindar par plang rap pen si rong asar pu thagalam ke ilitum karbia jutang ju badalong ke do lasi rong asar tum si pre the rong rubolong ta ke claim ke dam chi pado ga bang phu tumlo lasi nilitum rong asar abang phu atum deda phanle abang putin arong asata chairman long pet nangji po da aphan abang ta nili ilitum cm saraphan postame councilor soraphan postame nilitum demand dam de nili hin pena banke sitame isi arondo jematha chibuji seroi nangji arong tin jitu non nili ka che thekdam longa teng polo tangte nilitum men miji angkang miji kro rong tvdc angkang arlo son ke ning duk pik alamlo nili athege nili da rong asar ki da bangpu nili ko son si ning duk de det po isi tvdc angkang arlo jongsi rong phorong throka parlo polote nili rong asar ki de neli rong ta neli rong asar ki bom neri long li rong riso basado ferangke do mekar mithuro inur bata a member men botan ang thapon pe polote ning dogala polotan te nili tum koson si kebang jelanga por postame rong asar akam ke claim ke dam ke khike dam koson si nitli tum ka chipang dupo chepaduk thekpo lasi ning dogalam lo lasi litum cm sar phan postame neli bithong angkara lo rong asar ki boma hin penstame chuning rili thola la sila bang solam apu thagalam bangke arong tina bang phu phan postame ben bara bangke pandang pachitang pon petpo bala so kambang na pachun pipon po posinili chuning rilo la pening thedam parlo lasi la rosa kisialam la kedam tanga porohut nelitum dak bithung angkang det popelo all karbiang long pen postame dak lapen non puthot engdeng si bangke dak nelitum bithung angkang det pen postame rong asara committee tom penje command mada bank phu command mada rong
pensi nelitum komada bang pho pansi chairman pinangji ma member pinangji ma postame nelitum alis nelitum kache bonai do hala so alis postame la hello do nelitum chipilo othu boy phit postame la nelitum kache pi alo tenga bangke ladak kai pro bang nelitum che thek long le de lo jitu non anu kapre ka bang pho postame nelitum alis ke thek lam long ka jidun long ateng polote la bangke nelitum ro asar committee hen pe nelitum kache pi alis lo la so alis tenga bangke amena bang nelitum che thek long le pin lo la pen ke la so alis bang pho bangke la bangke komada bang pho hin pentong ka selam lo ne la bangka nilitum chingi dam dak de lo sita la so lisa teng pena bang sinong ke kalilia bang pho atong phansi amena bang klang pon rong lo la sila bangka nilitum rong asar to hin pe ko samin ning duk lo nang litum ke ong dong arat tum sita me matha dam tha la so pu thagala rong asar tum ko an lo ke claim ke dam ke joy rong along mesena kam hinodak akam ta rong asar pethe karjunang ke claim ke dang che paduk nang atum si non rong asar atum ningkan proxinar kep aprang pe ke claim dang che paduk atum si non rong asar tum kache selek kaching wa ya bang pho tum jong si amena ve hala rong along thang amana penga ve pina tum phanjong si e rong vet a bang pho si ec tvdc long ta angton a member chera det polo te nili